Chaque nuit, Rex, un berger allemand au pelage grisonnant, gravit lentement la colline qui surplombe le village. Son corps fatigué proteste à chaque pas, mais il continue inlassablement, animé par une force plus grande que lui. Son souffle est court, son dos voûté par les années, mais son regard, lui, brille toujours de la même lueur déterminée. Il s'arrête toujours au même endroit, juste au sommet, là où l'herbe est plus courte et où la vue embrasse l'horizon infini. C'est ici que son maître, un astronome passionné, passait des heures à observer les étoiles, murmurant des théories et des secrets célestes à son fidèle compagnon. C'était un rituel sacré, une danse silencieuse entre l'homme et le ciel, sous le regard attentif du chien allongé à ses pieds. Mais son maître n'est plus. Un soir, il est parti pour son ultime voyage, laissant derrière lui son télescope, quelques carnets griffonnés et ce chien qui, depuis, n'a jamais cessé de revenir. Le village entier s'est habitué à voir Rex arpenter la colline au crépuscule, silhouette solitaire découpée sur le fond d'un ciel étoilé. Certains disent qu'il cherche son maître parmi les constellations. D'autres pensent qu'il attend simplement, comme si, un jour, il devait réapparaître. Sous la voûte céleste, Rex s'assied lentement, laissant le vent nocturne caresser son pelage usé. Il lève les yeux, fixant le firmament scintillant avec une patience infinie. Son cœur bat au rythme du cosmos, comme s'il écoutait un appel venu d'ailleurs, un murmure lointain que seuls les êtres liés par un amour indéfectible peuvent comprendre. Parfois, un frémissement parcourt son échine lorsqu'une étoile filante traverse l'obscurité. Il dresse alors les oreilles, l'ombre d'une attente dans son regard. Est-ce un signe? Un message? Mais l'étoile s'efface et le silence revient. Alors Rex attend, comme chaque nuit, comme si le ciel un jour allait lui rendre son maître. Depuis sa fenêtre, Élise, une fillette solitaire, observe chaque soir la même scène se répéter. Un grand chien au pelage grisonnant gravit lentement la colline, suivant un chemin invisible tracé par l'habitude et le souvenir. Il avance avec une lenteur solennelle, comme un pèlerin fatigué, puis s'arrête toujours au même endroit face à l'immensité du ciel étoilé. Intriguée par ce rituel mystérieux, Élise ne peut s'empêcher de se demander ce que cherche cet animal. Pourquoi revient-il inlassablement au même endroit? Attend-il quelqu'un? Espère-t-il une réponse venue d'ailleurs? Chaque soir, elle le regarde, fascinée par sa patience et son immobilité presque surnaturelle. Là où d'autres enfants s'amuseraient à jouer dehors, Élise préfère la compagnie du silence et des livres. Depuis que sa famille a déménagé dans ce petit village, elle se sent étrangère, incapable de se lier aux autres. Mais ce chien, il est différent. Il lui ressemble d'une certaine manière. Il est seul, lui aussi. Une nuit, la curiosité l'emporte sur la prudence. Enfile un manteau trop grand sur son pyjama, elle se glisse hors de sa maison endormie, l'excitation battant dans sa poitrine. Pieds nus dans l'herbe fraîche, elle avance prudemment, se fondant dans l'obscurité, le souffle suspendu. Arrivée au pied de la colline, elle lève les yeux et l'aperçoit enfin. Majestueux, figé dans l'ombre argentée, le chien fixe l'infini avec une intensité presque humaine. Son pelage grisonnant brille sous la lumière lunaire et sa posture noble donne l'impression qu'il monte la garde devant un royaume invisible. Élise retient son souffle. À cet instant précis, elle comprend qu'elle ne s'est pas trompée. Ce chien attend quelque chose, ou quelqu'un. Mais qui? Un soir, Élise se faufile hors de chez elle, frissonnant d'excitation et d'appréhension. L'air nocturne est plus frais qu'elle ne l'avait imaginé, et l'herbe humide chatouille ses pieds nus à chaque pas. Mais elle ne ralentit pas. Son cœur bat fort contre sa poitrine, tandis qu'elle gravit la colline, le souffle court, comme si elle répondait à un appel muet. Rex, fidèle à son rituel, est déjà là. Perché au sommet, il fixe le ciel avec une intensité silencieuse, sa silhouette imposante découpée dans la clarté lunaire. Élise s'arrête un instant, hésitante. Et s'il la chassait? Et s'il ne voulait pas d'elle ici? Mais au moment où elle fait un pas de plus, une brindille craque sous son pied. Le bruit résonne dans le calme de la nuit et le chien tourne lentement la tête vers elle.
Le regard d'Élise croise alors celui de Rex et un frisson la traverse. Ce n'est pas un simple chien. Il y a dans ses yeux une profondeur troublante, une sagesse ancienne, comme s'il portait en lui des années d'attente et de souvenirs. Il l'observe sans crainte, sans hostilité, juste avec cette patience infinie, comme s'il savait qu'elle viendrait. Il ne grogne pas, il ne recule pas, il ne bouge même pas. Élise retient son souffle. Dans l'immensité silencieuse de la nuit, elle a l'étrange certitude qu'elle vient d'être acceptée. Élise s'assoit lentement à côté de Rex, veillant à ne pas troubler la quiétude de l'instant. L'herbe fraîche s'écrase sous son poids et elle sent la terre encore tiède sous ses doigts. Le vent nocturne caresse doucement sa peau, portant avec lui l'odeur du bois humide et des étoiles. Elle jette un regard furtif au chien à ses côtés. De près, il est encore plus impressionnant. Son pelage grisonnant, marqué par le temps, se soulève légèrement au rythme de sa respiration calme. Ses yeux sombres reflètent la lumière des astres, empreints d'une mélancolie infinie. Dans un murmure à peine audible, comme si elle craignait de troubler un rite ancestral, Élise souffle. « Tu attends quelqu'un, n'est-ce pas ?» Rex ne lève pas la tête, mais son oreille tressaille, signe qu'il a entendu. Un long soupir s'échappe de sa poitrine massive, un souffle chargé d'années de patience et de solitude. Il reste un moment immobile, comme s'il pesait le poids des mots de la fillette, puis, lentement, il pose la tête sur ses grandes pattes. Élise ressent quelque chose changer, un frémissement imperceptible dans l'air, une tension qui s'apaise, comme si le simple fait d'être là, à ses côtés, venait d'adoucir un chagrin trop longtemps porté seul. Les yeux du chien se ferment à moitié, et pour la première fois depuis qu'elle l'observe, il semble s'autoriser un instant de répit. Élise esquisse un sourire tendre. Il n'est plus seul. Chaque nuit suivante, Élise grimpe la colline en silence, le cœur léger, comme si ce rendez-vous était devenu aussi naturel que respiré. Dès qu'elle atteint le sommet, elle aperçoit Rex, fidèle à son poste, sa silhouette massive découpée contre l'horizon étoilé. Mais quelque chose a changé. Avant, il restait immobile, figé dans une attente silencieuse, comme une statue veillant sur un secret invisible. Maintenant, dès qu'il l'aperçoit, sa queue grisonnante esquisse un léger mouvement, une lueur douce éclaire son regard fatigué. Il l'attend, elle aussi. Élise s'installe à ses côtés, ramenant ses genoux contre sa poitrine et commence à parler, sa voix se mêlant au bruissement du vent. Elle lui raconte sa journée, ses pensées, ses rêves d'enfant qu'elle n'ose confier à personne d'autre. Aujourd'hui, en classe, on a appris le nom des planètes. Tu savais que Saturne pourrait flotter sur l'eau? Rex lève une oreille, attentif, comme s'il comprenait chaque mot. Et puis, j'ai encore oublié de rendre mon cahier de maths, mais tu crois que ça compte vraiment, les maths, quand on a l'univers au-dessus de nous? Elle rit doucement, posant une main sur l'herbe fraîche, sentant la terre vibrer sous elle. Rex ne répond pas, bien sûr, mais sa simple présence est une réponse en soi. Ils regardent ensemble le ciel, scrutant les étoiles comme si elles pouvaient leur murmurer leurs secrets. Peut-être qu'un jour, ils verront ce que le maître du chien cherchait autrefois. Peut-être qu'en cherchant, ils finiront par comprendre. Une nuit, alors qu'Élise et Rex sont assis côte à côte sur la colline, perdus dans la contemplation du ciel, un éclat fulgurant déchire l'obscurité. Une étoile filante, lumineuse et vive trace un sillage argenté avant de disparaître dans l'infini. L'espace d'un instant, tout semble suspendu, comme si l'univers lui-même retenait son souffle. Rex, qui somnolait paisiblement, redresse brusquement la tête. Ses oreilles frémissent, son corps se tend, et dans ses yeux fatigués brille une lueur intense, presque fébrile. Élise sent son cœur s'accélérer. Jamais elle ne l'a vu réagir ainsi. « C'est un signe, pas vrai ?» Component placement, murmure-t-elle, captivée par l'émotion soudaine du chien. Rex ne bouge pas, figé dans une attention absolue. Puis, lentement, il lève la tête vers le ciel, comme s'il cherchait à capter un message invisible, un écho venu de l'au-delà. Sa queue remue faiblement, un frisson parcourt son échine. Élise le regarde avec émerveillement.
Et si cette étoile filante était la réponse qu'il attendait depuis toutes ces années? Un remerciement silencieux, un adieu bienveillant. Elle pose doucement sa main sur le flanc du vieux chien, sentant sa respiration profonde et apaisée. Pour la première fois, Rex ne semble plus seulement attendre. Il semble comprendre. Et dans cette nuit constellée, Élise sait, sans l'ombre d'un doute, que quelque chose vient de changer. Le lendemain, impatiente et le cœur battant, Élise grimpe la colline avec un trésor entre les bras. Un vieux livre d'astronomie qu'elle a déniché dans la bibliothèque poussiéreuse de son grand-père. Elle l'a feuilleté toute l'après-midi, fascinée par les constellations tracées à l'encre et les annotations mystérieuses dans les marges. L'odeur du papier vieilli l'a enveloppée d'un sentiment étrange, comme si le livre portait en lui une histoire secrète, oubliée depuis longtemps. Une page en particulier a attiré son attention. Là, entre deux schémas d'étoiles, une phrase a été griffonnée à la main, d'une écriture tremblante mais soignée. « Les âmes veillant dans les étoiles ». Ces mots la troublent profondément. Elle les relit encore et encore, sentant leur poids dans son cœur. Qui les a écrits? Son grand-père? Ou quelqu'un avant lui? Ce soir-là, en rejoignant Rex sur la colline, elle serre le livre contre elle comme un talisman. Le vieux chien l'attend, comme toujours, paisible et noble sous le ciel immense. « Regarde ce que j'ai trouvé, Rex », souffle-t-elle en s'asseyant à côté de lui. Elle ouvre le livre à la fameuse page et trace du doigt les lettres jaunies par le temps. « Les âmes veillant dans les étoiles ». Elle se tourne vers Rex, son regard pétillant de compréhension. Et si c'était vrai? Si son maître, cet astronome passionné, veillait toujours sur lui, caché quelque part dans l'immensité du ciel? Rex fixe la page un instant, puis lève lentement la tête vers les étoiles, ses yeux brillants d'une émotion silencieuse. Élise sent un frisson lui parcourir l'échine. Pour la première fois, elle a l'impression d'avoir percé le secret du vieux chien. Il n'a jamais été seul. Il regardait juste au bon endroit. Cette nuit-là, quelque chose est différent. Élise le sent dès qu'elle pose le pied sur la colline, son livre d'astronomie serré contre sa poitrine. L'air est plus doux, la brise plus légère, et le ciel semble plus brillant que jamais, constellé d'étoiles scintillantes comme autant de promesses silencieuses. Rex marche à ses côtés, mais il n'est plus le vieux chien fatigué qu'elle a connu. Ses pas sont plus vifs, son port plus fier, et dans ses yeux brille une lueur que la fillette ne lui avait jamais vue auparavant. Une énergie nouvelle l'habite, comme s'il venait de comprendre ce qu'il avait cherché toute sa vie. Arrivé au sommet, il ne s'allonge pas aussitôt comme d'habitude. Non! Ce soir, il reste debout, son regard rivé vers le ciel infini. Il respire profondément, comme s'il goûtait enfin à une paix attendue depuis des années. Élise s'agenouille à ses côtés, le cœur serré par une émotion qu'elle ne parvient pas à nommer. « Tu le sens, pas vrai ?» murmure-t-elle. Rex ne bouge pas. Il reste immobile, le museau levé, scrutant l'univers avec une intensité presque sacrée. Alors, au plus profond de la nuit, une étoile filante fend le ciel. Un éclat pur, rapide et silencieux, traversant l'obscurité comme un dernier adieu. Le vieux chien suit du regard cette lumière fugitive et quelque chose en lui semble se relâcher. Son corps, marqué par les années, n'est plus aussi tendu. Son souffle devient plus calme. Puis, lentement, il tourne la tête vers Élise. Dans ses yeux brise une gratitude infinie. Un dernier regard, un dernier souffle paisible. Doucement, il s'assoit, puis s'allonge, posant sa tête sur ses pattes avec une sérénité absolue. Ses paupières se ferment. Le vent souffle dans les hautes herbes. Élise ne bouge pas. Elle sent une larme rouler sur sa joue, mais elle ne pleure pas de tristesse. Rex ne part pas. Il s'endort simplement, porté par la certitude que son maître est là, quelque part, dans l'éclat des étoiles. Et cette nuit-là, pour la première fois, la colline n'a jamais semblé aussi lumineuse. L'aube se lève doucement sur la colline, enveloppant le paysage d'une lumière dorée et paisible. Les premières lueurs du soleil glissent sur l'herbe, faisant scintiller la rosée comme un tapis d'étoiles tombées du ciel. Élise, blottie contre Rex,
a fini par s'endormir, son visage serein malgré les traces de l'émotion de la veille. Un léger frémissement trouble le silence. Rex ouvre lentement les yeux. Il est toujours là, toujours vivant. Mais quelque chose en lui a changé. Son regard, autrefois voilé de mélancolie, brille d'une clarté nouvelle. Ses muscles fatigués semblent moins lourds et son souffle, auparavant chargé du poids des années, est devenu plus fluide, plus léger. Une énergie qu'il croyait perdue depuis longtemps circule à nouveau en lui, douce et vivifiante. Élise, réveillée par le mouvement, frotte ses yeux encore ensommeillés. Lorsqu'elle croise le regard du vieux chien, elle sent immédiatement la différence. « Rex !» chuchote-t-elle, craignant un instant d'avoir rêvé. Mais il est bien là, plus vivant que jamais. Soudain, dans un élan aussi surprenant que naturel, Rex se lève d'un bond, étire ses pattes avec souplesse et pousse un petit aboiement joyeux. Un son clair, vibrant, loin du soupir résigné qu'elle avait l'habitude d'entendre. Élise éclate de rire, un rire cristallin, libérateur. « Tu n'attends plus, hein ?» murmure-t-elle en passant une main dans le pelage de son ami. Rex la fixe, la queue battant l'air avec enthousiasme. Non, il n'attend plus, il vit. Dans un élan de malice qu'il n'avait plus montré depuis des années, il s'élance sur la colline, bondissant à travers l'herbe encore humide. Élise court après lui, riant aux éclats, savourant ce miracle qu'elle n'aurait jamais osé espérer. Le vieux chien, qui veillait chaque nuit sur un souvenir, a trouvé une nouvelle étoile à suivre, et cette étoile, c'est elle. Désormais, Élise et Rex veillent ensemble sur la colline, mais ce n'est plus dans l'attente d'un signe perdu dans l'immensité du ciel. Ce n'est plus une quête silencieuse et solitaire, mais une célébration silencieuse des étoiles, des souvenirs partagés et des nouveaux commencements. Les nuits se sont transformées. Là où l'obscurité régnait en maître, l'espoir et la lumière se sont installés. Rex, le chien qui avait passé des années à regarder les étoiles en espérant revoir son maître, a trouvé une nouvelle paix dans le regard d'Élise, dans le murmure du vent et la lueur des astres. Elle, de son côté, a trouvé la sérénité dans la présence de ce chien vieillissant, mais toujours sage, qui n'avait jamais cessé de veiller sur elle. Ils sont devenus les gardiens de la nuit, partageant ce lien profond que les mots ne peuvent saisir, une complicité née des ténèbres et de la lumière. Les visites nocturnes à la colline sont devenues un rituel sacré. Chaque soir, sans faute, Élise grimpe avec Rex à ses côtés, en silence, comme si ce moment appartenait à un monde parallèle, à une dimension où seule l'éternité a sa place. Ils s'installent au sommet, au même endroit où Rex, autrefois solitaire, avait veillé sur son maître, mais maintenant ils sont deux à scruter les étoiles. Ils ne cherchent plus de signes ni de réponses, mais savourent le simple fait d'être ensemble, sous l'immensité du ciel. Les autres enfants du village commencent à remarquer le duo fidèle. Au début, c'était juste une histoire, une légende que les anciens se chuchotaient, l'histoire du chien qui avait veillé des années durant à la recherche de son maître disparu dans l'immensité céleste. Mais au fur et à mesure que le temps passait, que Rex semblait plus jeune, plus vif, que son regard était plus lumineux et son pas plus assuré, les enfants en sont venus à considérer cette légende comme une réalité vivante. Ils ont commencé à raconter l'histoire de Rex et d'Élise à leurs propres parents, comme si l'histoire d'un chien et de sa fillette était la plus belle des contes. Ainsi, la colline est devenue un lieu sacré, un endroit où les enfants viennent poser leurs questions et écouter les récits des anciens. Ils s'installent parfois à côté d'Élise, qui leur raconte ce qu'elle a découvert au cours de ces longues nuits. Ils parlent des étoiles, des constellations, de l'univers tout entier. Rex, toujours fidèle, semble comprendre ces histoires. Parfois, il s'élève légèrement, écoutant attentivement, comme s'il attendait qu'une étoile filante vienne le saluer à nouveau. Les enfants, fascinés, le regardent avec respect, comme un symbole vivant de l'amour et de la patience infinie. Les années passent, mais la légende de Rex ne faiblit pas. Un soir, lorsqu'Élise est devenue une jeune femme et que Rex, bien qu'encore plein de vitalité,
commence à montrer les signes inévitables du temps qui passe, elle se tient une dernière fois à ses côtés, sur la colline. Ils regardent ensemble l'horizon, et même si elle ressent une douce mélancolie, elle sait au fond d'elle que Rex a trouvé ce qu'il cherchait. Il a retrouvé son maître, pas sous la forme d'une étoile filante, mais dans les regards et les sourires des enfants qu'il a protégés, dans l'amour qu'il a donné sans condition. Et ainsi, la silhouette fidèle de Rex reste sur la colline, même après sa disparition. Il continue de briller sous les constellations, non plus dans l'attente, mais dans la mémoire collective de tous ceux qui ont entendu son histoire. Chaque nuit, alors que la brise effleure l'herbe et que les étoiles s'allument dans le ciel nocturne, les habitants du village savent que, quelque part là-haut, Rex veille encore, son esprit immortel dans les étoiles, un gardien silencieux de la colline et un protecteur des rêves. Les enfants du village, grandissant avec cette légende, regardent désormais le ciel nocturne avec de nouveaux yeux, sachant que la quête de Rex a été accomplie, mais que l'histoire continue de briller à travers eux. Chaque soir, sous le ciel constellé, ils se souviennent de lui, le chien qui n'a jamais cessé d'attendre, mais qui a trouvé dans son amour une réponse infinie.